Members me Luo Parliament kacel ki members me forums mapadi padi nyo platforms mapadi padi ma wan kaka watiyo kwede. An amotowu an Bosmic Otim atye i Juba lawor maca abedo i Magwi lawor maca abedo i Torit Abedo bene i kin piny mapadipadi i South Sudan kany kun nongo an awoto akubo kwena pa lwo akelo kwena pa lwo paliament bene bot lupacowa ma gitye i South Sudan gumaro tutwal igi yom tutwal watye ka neno strategies ango ma omyero wan wati kwede. Wek kwena pa Luo Paliament kacel ki kwena pa wan Luo okubbe orom wi lobo weng. Lweny tye matek, gac ngunyu ngunyu ki gacu tye matek tye lamal tutwal kwar wang tye ma odonyo ki gini dano pe mito ni wan wabed connected ki luo luwodiwa. Man tim ma pe ber lakit plan moni ma dano tye kwede ma gitamo ni ka koni kiweko wan lwak me luo famili wacako wot i kin countries egini ma wan oa ki iye calo Kenya, calo South Sudan, calo Congo, calo Nigeria, calo Uganda ka koni wan ocako wot i kinwa ma nongo lwor ma tung kany a cito limo lwor ma tung kuca lwor ma tung kuca limo lwor ma tung kany moni ca cito limo ngagi weko wan wabi reorganizing ourselves ci wadwogo ayela gin ma pe kitye ka mitone En aye ni pe kitye ka mito ni wan wabed connected ki lwor luwodiwa, wan wabed so disjointed wek lonowa obed yot. Ka ka ma wan watye ka wot iye egini wan pe watye ka wot me kubo kwena mo marac. In ngat ma itiyo ki gamente winy ni wan macalo lwor dong wadeno can oromo dong wangeyo pingo bene wadeno can politics aye oweko wadeno can. Dong wan lwak me lwor paliament watye ki tam ni wan wamito miyo tam bot lutino lwor weng ma tye i wi lobo ka ka mo keken ma gibedo iye ni focus ma megwa komiti ca-ni wamito ni oa ki i politics. In ma itye i gamente bed so relieved pien ni wan we are not encouraging the luo family me cito ka lweny i kom ngat mo, Violence is not our language and we shall never speak the language of violence. Time and again speaker ma megwa obedo ka clarifying this kelo ka maleng in the open ni wan macalo luo parliament we don't support lweny i kom ngat mo, we don't support violence. Wan wamito mere peaceful means ma wabitic kwede me neno ni lwakwa pe kidiyogi dok wan bene pe wadiyo lwak mukene. Focus ma megwa tye on education and agriculture pien wangeyo ni Lubanga ominiwa ngom ma tye so fertile, ngom mulony tutwal, ngom ma tye with a lot of mineral wealth underground. Dong wan we shall concentrate on things like agriculture, tourism ki jami mukene ni. Wabipuro pur both commercial and for consumption. Mukene wacati, mukene wagwok ki paco. Wabicito matetek on production nenone ni jami ma megwa i yo me agriculture onyako nyige, nenone ni jami ma megwa i tamwa i yo me kwan onyako nyige. Wan focus wa tye on education for our children and the new generation pa kaka lwo. Nongo wan wa borrowing leave from the lwo ma gitye i Kenya. Nongo wan watye ka emulating tele maber pa lutino lwo me Kenya ma yam gin polgi gubia ki i active politics. Ci gucito gucidonyo i education oweko tin ka in icito i Kenya inongo ni labongo politics lwor me i Kenya tye maber tutwal i yo me lonyo lutino lwor olony tutwal i Kenya pe gulony ki politics gulony gulony i yo me kwan kare ma dong gucwalo lutinogi weng kwan gua ki i politics ci lutino lwor me Kenya ocito ci kwano weng maber en ma dong gidwogo mukene dwogo macalo professors mukene dwogo macalo engineers mukene dwogo macalo doctors mukene dwogo macalo ngo ineno lecturers at university oweko tin lutino lwor me Kenya tye maber wan bene we want to copy that example so in ngat mo keken ma dong itye i gamente Kono itye i gamente pa anga, kono i gamente pa Museveni, kono i gamente pa anga i East Africa kany, pe ibed ki lworo i kom lwor paliament. Lwor paliament me acel wan obino ka correcting goro tela ma lutinowa mukene onongo gitamo ni bedo latela en aye nongo tyen lokke ni in itwero bedo dano ma framing kakani wek kinek woko. Gutamo ni bedo latela en aye implicating lutinowu wek kinekgi wek in keken aye ibed ki advantage me bedo i opic tiyo cente madongo ki timo ngo through implicating keto kwo pa lutino kakani ka marac ci nongo in mere you are gaining gaining and you are happy in life one we came to correct that and we shall work against that. In ngat ma imito implicating kaka kit macalo dong wucako kombeddi kineno ni lwor paliament tye ka doko tek lwor paliament kombeddi odwogo tek loyo wa paliament me Uganda pien paliament me Uganda mungo lok dwong iye lok me kwo bene kimito kium woko lok me aranyi nek bene kimito kium woko lok me mayo ngom pa dano kimito kium woko ento lwor paliament tye ka exposing tim miyo ma gitye ka timone o lwor parliament tye ka kwerone o ka maleng man dong mito cako implicating wan lwak me lwor parliament ni wan watye ka coyo adwi wan wamito coyo adwi wan it is a usual trick ma wun wutiyo kwede tek dong wuneno ni there is a challenger ma obino ma his tactic is above yours ci ocako dong implicating o ngati tye ka coyo adwi ngati mito turo gamente en lok bedo eno ngati mito turo gamente ngati tye ka coyo adwi ci diki iwinyo a Bosmic lebe rac mada oyero ludongo moni oyero kono myero anga oyero kono myero anga pien nongo an apenyo ni i nino ma wan ocoyo mono adwi ni onyo ca ma wan watye ka coyo dano ni In mono meni obedo ka nenone ka wacoyo ngat mo ada, ci dong obedo iye lebe rac, lebe pien nongo ipenyo mere ni, pingo iloko jami ma pe ma pe gine ma bene lewic pe maki ka loko leb me miyo miyo? En ma dano in icito ka waco ka doro dano bot gamente, ya lutini tye ka mito coyo adwi, lutini mito turo gamente, kun in ingeyo ni we have challenged you people to an extent ma wun dong pe wutwero tito gin mo ma konyo kaka pien we have exposed you. Ineno, wa pushing wun at the wall to an extent ma dong pe wuromo timo gin mo pien lok ada ma wakelo ka maleng i komwu ni wa exposing wun-nu. Ci dong wucako ni ngati tye ka coyo adwi, ngati gimito coyo adwi. Ineno, en lokke mere weng eno wa yang. Latin angat mo cani kineko ya pien wu implicating ni mito coyo adwi. Lutino pa jo moni kimakogi kicwalo i buc pien wun wu implicating. Dong an atye ka piyo lwak i komwu. An atye ka piyo lwak me lwor famili i kom lakit jo moni en ma teka lwor mito neno progress mo litap pien wan oneno ni ngomwa dong myero wan opur wacik iye camwa cukwa obed tye ento pe dok kicwal walali aye ka loyo ngomwa walali pe obino ka mako wang ngom woko pien ni kiniang ni watye ki minerals ma tye underground diko mere ka kigolo gin aye myero gucati wuneno. Dano tye ka kwalo lonyo ma i te ngom kacel wa ki ngom wa ki ngo gi wan pe obiye ineno so lok man me framing dano implicating dano ni lutinni gimito yabo adwi lutinni mito turo gamente mono lok ming ma wangeyo angeya ni wun jo ma piny oloyowu pien labongo style wu eno ni family wu pe kwo wun jo ma dong wungiyo nongo cene ki remo pa dano lwak me i Acholi lwak me i Lwo lan omyero. Gucak tic i komwu, it's high time. Teka latin angoto mo orweny ma kimako litap ma mego bene kibin kineki. Ineno? Teka latin angoto mo wun wuneko ma mego bene kibin ineki. Ineno we? Pien dano pud peya onyuto botwu ni gin bene twero nek. Wun myero wunek lutino pa dano, myero wunywar lutino pa dano, myero wulany lutino pa dano wucwalgi i buc. Teka latin angoto mo orweny litap ma mego bene kicak rwenyone. Neno, teka ngat mo orweny ki i kin gang kany litam ma kingeyo ni wun aye wutimo aranyi, wun bene kicako timo aranyi i komwu. Oweko lawu mac abedo alego lujok, aye wun lujogi, me ka neko dano ma tye innocent. An alegowu alega macalo bosming ni, Lubanga pe omiyi yat labongo tyen lok. Lubanga omiyi yat ni ikony dano. Lubanga pe omiyi ni in iciyi dano. Nonono, Lubanga omiyi yir me konyo dano. Lubanga pe omiyi yat me wol. Nono, Lubanga omiyi yat me wolo lunywa. Wun, an alegowu macalo bocmik. An angeyo ni kot eni an abipido wan ki Lubanga, dok bene awaco bot Lubanga ni an agolo oda pi tyen lok ma kit man. Onongo pe amito kilany lutinoni. Wan lutinoni, wan Icrael macol eni, wan, eh, wan lutino Icrael wan eni. Kityekowa. Dong, Lutinowa ma kitye ka tic kedgi me tyekowa-ni, wun luyi, wuwot ki yiro wanggi, wucito me calo wucito i rali botgi kunu, wucito calo wucito i pati, wuyi wanggi wek oto okele, pe bene wuye kiyubi to yiko yigi kome. Yat bene ka wunongo, wulib jo-ni wuwolgi-o, en gin jo atye ka tyeko kaka-ni, wuwolgi gin bene oto kiyikgi-o wek dano oywe. Wun ajwaki. Ka guo botwu ya gitye ka yenyo yat me protection wek gin joni ka gunongo protection gineko dano. Pingo protecting gin? Wukwiny lwit papai, lwit ocokgi, wubwol joni gumi million ngo, wukwiny mere te yat mogo ata te lakegogi wumigi guciti guciyokke ki motoka gwe guto atogi. In fact wun ajwagi bene wungeyo ngo ma wutwero timo, cwal cen i kom joni. Wun lukota, jo man ma gitye ka lweny i kom kaka gitye ka neko lutino kaka gitye ka timo ngo wun dok wucito ka koto jo ma tye innocent pingo wukot en lunek eni kwany nyinge kwany calle pik iye opoko tim ngo cit kwede ka ma icito iye yeng woko tim ngo joni mutoka oyok gutyekgi-o joni to omakgi otum moko joni ci wabiywe man wun dok myero wunek mere innocent community eni innocent civilian eni kun lurenye kikome ma gitye ka neko acholi tye lurenye kikome ma tye ka neko kaka luo tye wun wuwekogi. Wun bene yatwu-ni yat kongola nen calo ka yatwu-ni tye ada wuti kwede i kom jo-ni wek wayweyo twac.